Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua. Lub sij hawm no kuv yuav rov los hais txog ib zaj dab neeg rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Vaub Kib thiab Kab Taij nkawd sib xeem khiav seb leej twg yuav khiav mus txog tom tus ciam, yog ciam tom kawg. Ua ntej nej mus mloog thiab nej mus saib, thov nej pab tiv tam thiab kaum like kaum share rau kuv tshooj YouTube no thiab txhawb tej siab, txhawb kam las cai rau kuv, es kom kuv muaj zog tham thiab muaj zog piav rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Nyob rau hauv zaj dab neeg no mas lom zem kawg nkaus li. Yog peb mloog mas peb yuav to taub, peb yuav nkag siab lub ntsiab uas nyob rau hauv zaj dab neeg no hais tias tus uas muaj tswv yim thiab tus uas tsis muaj tswv yim, nkawd yuav khiav thiab yuav zoo li cas, thiab muab piv los rau ntawm peb cov tib neeg hais tias yog hais tias yus nrawm yus tsis rau siab, ces tus qeeb yuav laib yus ntej, rau qhov hais tias yus thiaj maj mam xav hais tias yus yog neeg muaj, es yus maj mam mus, maj mam khwv xwb los yus tseem muaj li qub. Tiam sis mas yog yus tsis ua zoo saib mas tus uas muaj tus pluag yuav tau tus muaj ntej, vim hais tias tus muaj ces nws khav hais tias nws muaj lawm, ces nws yuav tsis khwv kom txaus, khwv kom tiag. Tiam sis tus tsis muaj ces nws yuav zoo ib yam li zaj dab neeg no. Nws tsis muaj, nws maj mam khwv, maj mam khwv ib hnub nce zuj zus. Tsis zoo li tus uas muaj, es nws yuav nyob twj ywm, maj mam mus. Yog nej mloog zaj dab neeg no, ces nej yuav to taub thiab nkag siab tias Vaub Kib uas yog ib tug neeg qeeb, Kab Taij yog ib tug uas nrawm heev. Tiam sis mas Kab Taij thiab Vaub Kib nkawd tab tom yuav sib xeem khiav. Kab Taij hais rau Vaub Kib hais tias, Vaub Kib, koj yog ib tug qeeb, yog ib tug tsiaj uas qeeb tshaj plaws li. Yog li wb sib xeem khiav qhov no kom txog puag tom tus ciam tod, es seb leej twg yog tus xub khiav txog. Tiam sis Vaub Kib hais tias, Ua li ntawd los tau, kuv qeeb tiam sis mas muaj ib hnub kuv yeej yuav yeej koj. Yog li Kab Taij thiaj hais tias, Yog Vaub Kib qeeb npaum koj, zoo li koj xwb, ces kuv maj mam noj zaub es tos koj mus kom txog puag, yuav txog puag tom tus ciam tom kawg tod, es kuv mam li los caum koj los tau. Yog li thaum ntawd Kab Taij muaj plhus heev, ces Kab Taij khav hais tias Kab Taij yog ib tug neeg nrawm, ces nws khiav keej keej, ces nws maj mam mus tos Vaub Kib mus kom yuav txog tso. Ces Kab Taij maj mam noj zaub, maj mam noj zaub, taug kev ua si khuv khuav. Yog li Vaub Kib yog ib tug tsiaj, ib tug neeg qeeb, ces Vaub Kib thiaj li rau siab mus. Vaub Kib mus mus mus, Kab Taij hais tias, Vaub Kib, koj yuav qeeb tau npaum koj li. Kuv tus no na, maj mam noj zaub tos koj mus kom txog kuv mam los los yeej caum tau koj na. Yog li Vaub Kib thiaj rau rau siab mus. Kab Taij ces maj mam noj zaub, maj mam noj zaub taug kev tshuav. Ua cas Vaub Kib rau rau siab mus, ua cas Kab Taij tig los na, Vaub Kib twb txog tom tus ciam lawm. Thaum ntawd Kab Taij mam khiav los, ces Kab Taij twb tsis yeej Vaub Kib lawm, vim tias Vaub Kib yog ib tug neeg qeeb, tiam sis Vaub Kib mus ces Vaub Kib tsis so, ces Vaub Kib thiaj li mus xub txog. Kab Taij yog ib tug neeg uas khiav nrawm heev, tiam sis mas Kab Taij ua si heev, ces Kab Taij thiaj li mus txog tom qab. rau qhov hais tias nws lub siab khav hais tias nws yog ib tug neeg khav theeb hais tias nws keej thiab nws nrawm, ces nws ua dab tsi los nws ua tsuag tsuag ces nws ua tau lawm, thiab muab piv los rau ntawm peb tib neeg. Cov neeg muaj nyiaj ces yeej khav hais tias lawv muaj nyiaj ces lawv xuas nyiaj nplawm, lawv xuas nyiaj ua xwb ces yeej tau. Lawv neeg pluag ces yeej ua qeeb tom qab rau qhov hais tias yus pluag yus tsis muaj nyiaj txhiaj coj los ntiav neeg ua liaj ua teb, tsis muaj pob nyiaj pob peev ua laj ua luam li luag tej. Tiam sis tus neeg txom nyem, tus neeg pluag ntawd, nws yuav rau rau siab khwv rau hauv daim liaj daim teb, nws yuav tsis mag cuab mag khi, nws yuav noj qab, yuav nyob zoo kaj siab lug. Tiam sis tus neeg muaj nyiaj, nws khav hais tias nws pais ua ib laj es ib ntsug lag luam los ces nws yuav tau noj txaus noj txaus haus, yuav nplua nuj noj lawm lug. Tiam sis nws twb tsis paub muaj ib hnub es nws yuav mag cuab mag khi. Nws tsis zoo li tus neeg txom nyem es khwv tom daim liaj tom teb los noj, es yuav nyob kaj siab lug, yuav nrog poj niam me nyuam ua noj ua haus, tsis nco txhob nco txhawj vim hais tias nws yog neeg txom nyem, nws tsis mus khwv ntawm luag tej, tsis mus khwv, tsis mus ua lawm qab rooj, tsis mus ua laj ua luam txaus cai, ces nws yuav nyob kaj siab lug tsis nyuaj siab ntxhov plawv. Tiam sis tus neeg muaj ces nws yeej nyuaj siab ntxhov plawv txhua hnub txhua hmo, zoo li tus vaub kib thiab tus kab taij no. Vim hais tias tau kuv muab hais piv rau peb cov neeg los yeej muaj ib txhia zoo li no thiab. Peb cov neeg txom nyem ces yuav khwv ntawm daim liaj daim teb los noj los haus los hnav, tsis zoo li cov ua laj ua luam muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Yog li zaj dab neeg no los xaus li no lawm xwb. Kab taij thiab vaub kib nkawd txoj kev sib xeem, ces kuv muab piv ib yam li peb tib neeg tus muaj thiab tus pluag. Noj qab nyob zoo txog rau nej dua lwm daim video, lwm daim zaj dab neeg dua. Vam thiab cia siab hais tias nej mloog tas nej yuav nkag siab, nej yuav paub txog lub ntsiab hauv zaj dab neeg no seb nws hais li cas yom.